Kalau untuk wabah penyakit, saya lihat ya memang ada. Ya mungkin sekarang juga udah ada, tapi masih belum heboh. Kan tahun yang dulu-dulu kan itu kan kebanyakan orang tua ya yang meninggal. Tapi untuk di tahun ini yang harus agak waspada anak-anak balita. Dia semacam kayak flu ya, batuk sama kita bilang demam. Saya ngelihat juga dalam penerawangan saya adanya virus-virus yang menyebar lagi ke Indonesia, virus-virus yang menyerang pernafasan. Di tahun ini ya, sampai akhir tahun ini memang ada virus lama ya, virus lama yang akan masuk kembali pada umat manusia. Nah ini bisa terjadi di bulan September, Oktober ini akan muncul itu, akan mengagetkan buat kita semua. Subscribe jika kamu berani. Setiap klik bantu channel ini tetap bernapas. Kita akan terus tumbuh menuju 2 juta subscriber.